Тӳлевлӗ медицина пулӑшӑвӗн хакӗ хӑпарсах пырать, юлашки ҫулсенче ҫурри таран ӳснӗ. Анчах чиновниксем палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑвашра вӑл пурпӗр Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи йӳнни. 12 миллиард тенкӗ пирӗн республикӑри сывлӑх сыхлавӗн пӗтӗмӗшле бюджечӗ. Вӗсенчен 450 миллионӗ тӳлевлӗ медицина пулӑшӑвӗн пайӗ. Ку бюджетӑн 5 проценчӗпе танлашать. Анчах юлашки ҫулсенче ҫеҫ хаксем пӗр хут ҫурӑ ӳснӗ. Сӑмахран, пӗр массаж процедуришӗн ҫеҫ 50% ытларах тӳлемелле пулса тухнӑ. Вӑл 95 тенкӗ. Кӳршӗ регионсенче вара ку кӑтарту тата пысӑкрах. Унта вӑтамран 200 тенкӗ кӑларса хума тивет массажшӑн. Шӑл тухтӑрӗсем патне каймашкӑн хаклӑрах ларать. Стоматологи пулӑшӑвӗн хакӗ 60% таранах ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӳлевлӗ медицина пулӑшӑвне патшалӑх учрежденийӗ е уйрӑм ҫыннӑн харпӑрлӑхӗнче тӑракан клиника панине те шута илес пулать. Чиновниксен шучӗпе патшалӑх тытӑмӗнче тӑман учрежденисем шӑпах та хаксем ӳснине пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ. Вӗсем рынок хакӗпе пурӑнаҫҫӗ, ҫав хушӑрах хӑйсен хаксене те лартма пултараҫҫӗ. Апла пулин те укҫалла илмелли медицина пулӑшӑвӗ пурри тӳлевсӗррине пӑрахӑҫланине пӗлтермест. Паянхи куна патшалӑх тивӗҫтерекен медицина пулӑшӑвӗ тӳлевлисене пӗтӗмпех хуплама пултарать. Ыйтӑвӗ пахалӑхра тата ҫыннӑн кӑмӑлӗнче кӑна. Алексей Иванов, Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов, Республика.